Bonjour chers élèves, aujourd'hui on va entamer la partie de l'adressage relatif et l'adressage absolu. La première chose, on va commencer par une petite révision des formules. Alors on a un petit tableau, on a le nombre 1, les opérations effectuées à l'aide des deux nombres, le nombre 2 et le résultat. On va commencer, on va répéter le nombre qui est B3 sur les autres cellules. Alors je clique sur B3, je cherche le petit plus noir qui est à droite en bas, je clique et je glisse. Je n'ajoute le contenu de la cellule B3 sur les autres cellules. Le nombre 2, je clique sur le premier nombre, je cherche le petit plus noir à droite en bas, je clique et je glisse. Maintenant, on va commencer les calculs. Alors, أول حاجة غنديرو l'addition اللي هي الجمع. Égal, دايما كنبدا une formule par égal. Je sélectionne la cellule dès le premier nombre, il y a B3. Après, quand je clique sur plus, l'opérateur plus, et je sélectionne le deuxième nombre qui est D3. Entrée pour valider le calcul. De ce deuxième, on a la multiplication. Alors, je vais sélectionner le premier nombre fois le deuxième nombre. Je clique sur Entrée. Bet égale le premier nombre, soustraction moins le deuxième nombre. Division le premier nombre divisé par le deuxième nombre. Et finalement, on a la moyenne. La moyenne, c'est le premier nombre plus le deuxième nombre sur 2. Alors, je sélectionne B7 plus D7 sur 2. Et je clique sur Entrée. هنا تلاحظوا بأن كاين واحد الريزولتا اللي هو ان بتي بو بيزار. علاش؟ لأن 190 زائد 390 مقسومه على جوج ما يمكنش تعطيني 385. الا لاحظت مزيان لا فورمول اللي كتبناها غنلقى كتبت بي 7 زائد دي 7 ديفيزي سور 2. الوغ فين كاينه ليغور كاينه بان في الاكسل كاينه لي بروبريتي ولا لي بريوريتي ديال لي زوبيراتور. الوغ هو كيبدا بالقسم الاول عاد كيمشي كيدير الجمع. الوغ غيدير لي دي 7 سور 2 عاد يزيد عليها بي 7. الوغ هنا on doit utiliser les parenthèses. Alors on dit parenthèse هنا, j'ouvre et je ferme la parenthèse. Alors B7 plus D7, عاد le tout il est divisé sur 2. هكا باش je calcule la moyenne. ديما ردوا البال ملي كيكونوا لي زوبيراتور ديما كيسبق القسمه عاد زائد ولا الضرب عاد زائد ولا ناقص. alors كيكون واحد priorité ديال لي زوبيراتور. Finalement je clique sur Entrée. Alors دايما الفورمule on commence par égal. Après j'utilise les opérateurs زائد ناقص ضرب القسمه etc. Maintenant on va passer à le deuxième tableau. On dit le nombre 1, le nombre 2, on dit la somme de les deux nombres. Alors, je commence toujours par égal. Je sélectionne la cellule qui fait le premier nombre, qui est B11, plus la cellule qui fait le deuxième nombre, qui est C11. Je clique sur Entrée. باش ما نعاودش انا كل مره كنكليكي كنمشي هاد لو بتي بلس نوار اللي قلنا هنايا اي جو غليس. هذه لوبيراسيون قلنا كنسميوها لا ريكوبي, يعني كنعاود لا ميم اوبيراسيون. دابا غنحاول ما امكن نفهموا كومون فونكسيون هاد لا ريكوبي. لا بروميير فورمول كنا حسبنا حنايا درنا B11 plus C11. Après on a fait la recopie. Alors là مزيان هاد لي فورمول اللي دارونايا اوتوماتيكمون. Qu'est-ce que je vois? Je vois بان les lettres elles restent fixes ولا elles changent pas, ou les nombres ils changent. انا ملي درت la recopie درتها vers le bas, يعني les lignes changent, mais par contre les lettres qui représentent les colonnes. Alors la lettre B, pardon, la lettre B هي la colonne B ou la lettre C il y a la colonne C. Les deuxièmes nombres qui sont C ou les premiers nombres qui sont la colonne B. Par contre, elles changent les lignes. Alors, la première ligne fait 11, deuxième ligne, c'est la ligne 12, fait le nombre 2, fait le nombre 7, 13 et 14. Alors, automatiquement, tant qu'on est la recouper vers le bas, on voit qu'il existe un كشيلاش B11 ولات B12, من بعد ولات B13, من بعد ولات B14. وفي C11 كذلك, ولات C12, ولات C13, ولات C14. غنديرو ان دوزيام اكزامبل. مثلا لو ميم طابلو درتو au niveau ديال لي كولون. الوغ عندي لو نومبر 1, عندي 140, عندي 2, عندي 45, عندي 12. صحيح. لو نومبر 2 عندي 123, عندي 7, عندي 60. عندي لو ريزولتا, يعني لو سوم ديال 140 بلس 123. عندي لو ريزولتا في هاد لا سيلول. غندير ايغال le premier nombre plus le deuxième nombre. Je clique sur Entrée. Alors il y a 263. Alors je fais la recopie cette fois
à droite. Je vais le résultat au niveau à droite. Alors je clique, je glisse jusqu'à la fin du tableau. Alors le calcul est effectué automatiquement. Maintenant je vais observer le contenu de les cellules. Alors on a la première formule. اللي درتها انا سي سي 16 اللي هي 140 بلس سي 17 اللي هي 123. دوزيام سيلول فيها دي 16 بلس دي 17 او 16 بلس او 17 اف 16 بلس اف 17. لي لين ريست فيكس عندي 16 اللي انا خدامه لي نومبر كامل هما لو بروميير نومبر كاين في لا لين 16 و لو دوزيام نومبر كاين في لا لين 17. باغ كونط سكي شونج هما لي كولون. هنا كنخدم sur la colonne C. Là, je travaille sur la colonne D. Là, je travaille sur la colonne E. Là, je travaille sur la colonne F. Alors, mais quand il la recopie, il a de la recouper vers le bas. Le premier tableau, les lignes qui changent. Il a de la recouper à droite. Alors, on a les colonnes qui changent. Mais il la recopie, les adresses changent. Elle accepte la direction de la recoupe. D'abord, on a la notion de seigneur. Il y a l'adressage absolu. Alors, je vais faire le petit exercice. Les notes. Déjà on a fait cet exercice. On a les élèves, on a la note de maths, la note de physique et la moyenne de l'élève. Là on va ajouter les coefficients, يعني المعامل ديال كل مادة. مثلا النقطة ديال المات عندها المعامل 3 ولا نوت ديال الفيزيك عندها المعامل 4. Alors باش نحسب la moyenne, toujours je vais commencer par égal. J'ouvre la parenthèse, note ديال maths fois le coefficient, d'accord, plus la note de physique fois le coefficient. Je ferme la parenthèse sur, normalement, المجموع ديال المعاملات. J'ouvre la parenthèse, premier coefficient plus deuxième coefficient. Je ferme la parenthèse et je clique sur Entrée. Alors j'ai calculé la moyenne. On observe bien à la formule, un des C5, c'est la première note, 11,5 fois E16, c'est coefficient de maths, plus D5, c'est la note de physique, 17, fois E17, c'est l'adresse de la cellule, ou l'adresse de la cellule de coefficient, sur المجموع ديال les coefficients. E16, il y a 3, plus E17, il y a 4. Je clique sur Entrée. Alors, باش ما نعاودش la même formule pour les autres cellules, je vais faire la recopie. Je clique, je cherche le petit plus noir, je clique et je glisse. هنا كتلاحظوا عطاني une erreur. ما je sais pas عطاك واحد le mot div sur 0. على الحال ملي كنشوفوا les formules نلاحظوا فين عندي المشكل. Alors je vais sélectionner la partie pour afficher les formules. Alors la première formule حسبناها حنايا. Alors درنا C5 اللي هي 11,5 plus E16 هي 3 plus D5 هي 17 fois E17 هي 4 divisé sur la somme des coefficients E16 plus E17. نشوفوا les autres formules اللي داروا automatiquement par la recopie. Alors هذه شنو درنا هنا؟ درنا C6 c'est bien, C14 fois E17 فين هي E17 c'est 4 plus D6 c'est 12 fois E18 هي لاحظتوا le vide sur l'ensemble des coefficients ولات E17 هي 4 plus E18 اللي هي le vide. D'accord. شوفوا la troisième formule. شنو كتب لي هنا؟ كتب لي C7 c'est bon c'est 12 fois E18 اللي هي le vide carrément plus D7 ولا D7 هي 15 fois E19 اللي هي عاوتاني le vide sur E19 18 plutôt c'est le vide et 19 c'est le vide. alors ملي درت لا recopie هو اوتوماتيكمون بلا كيزيد واحد زادها بالنسبه لي نوت. حنا اصلا بغينا يزيد لي نوت سي بيان باش 11 تولي 14 14 تولي 12 اكسيتيرا. ولكن بالنسبه لي كوفيسيون انا كلشي هاد لي نوت كاملين ديال المات خصهم يضربوا في 3 وكاملين نوت ديال الفيزيك خصهم يضربوا في 4. الوغ الا لاحظت مزيان الا بغيت نلقى الحل شنو هو الحل اللي خصني ندير هنايا في هاد الحاله باش دو توت فاصون كلشي هاد لي نومبر يضربوا في الكوفيسيون. لا نوت ديال المات تضرب في الكوفيسيون 3 ولا نوت ديال الفيزيك تضرب في الكوفيسيون اللي هو 4. alors هنا je dois quoi je dois fixer les cellules. alors من ندير لا recopie les cellules اللي بغيتو ما يتحركوش يعني كي doivent pas être changées. alors شنو هما les cellules اللي خصني نفيكسي؟ الا لاحظتوا مزيان وفكرتوا شويه غتلاحظوا بان اللي خصني نفيكسي هما
les coefficients. coefficient ديال المات الكويفيسيون ديال الفيزيك، لان عندي لي نوت ديال المات كاملين كيضربوا في 3 ولي نوت ديال الفيزيك كاملين كيضربوا في 4. الوغ شنو هي لادريس ديال الكويفيسيون 3؟ هي او 16. الوغ او 16 هنا باش نفيكسيها كندير لو سين دولار avant la lettre et le signe dollar avant le nombre. غندير هنا دولار. غنمشي لا ميم شوز بالنسبه لو كويفيسيون ديال الفيزيك اللي كاين في او 17. جو فيكس هاد لا سيلول دولار avant E et dollar avant 17. La même chose باش نجمع la somme ديال les coefficients خصني نفيكسي عاوتاني 3 و 4 dollar avant E et dollar avant 16 dollar avant E et dollar avant 17. لاحظتوا بان اللي خصهم يتفيكساو درت لهم دولار les coefficients واللي خصو يبقى شونجابل هما لي نوت C5 ou D5 باش تولي C6 تولي C7 C8 etc. Alors غندير entrée. دابا غندير la recopie. Alors je clique sur la première cellule اللي درت فيها la modification ديال le dollar. Je cherche le petit plus noir, je clique et je glisse. هنا تلاحظوا بان le résultat est différent. غنشوفوا le contenu ديال هاد les formules. شوفوا مزيان. Alors هنا الاولى درنا حنايا الثاني اللي دارت سي 5 ولات سي 6 سي بيان. المعامل بقى كما هو اللي كان في او 16 بقى او 16 حيت درنا له الدولار. من بعد دي 5 ولات دي 6 سي بيان لان النقطه هنا اوتوماتيكمون هنا دي 6 هي النقطه ديال الفيزيك الثانيه فا او 17 اللي هي المعامل ديال الفيزيك مقسوم على لا سوم ديال المعاملات الاولى لي كوفيسيون او 16 بلس او 17. لا ميم شوز بالنسبه لا تروازيام لين سي 7 هي النقطه الثالثه 12 فوا او 16 ما تبدلاتش الا ريستي فيكسي هي 3 بلس دي 7 هي لا نوت 15 ديال الفيزيك فوا لو كوفيسيون اللي هو او 17 اللي هو 4 ديفيزي سور لا سوم ديال لي كوفيسيون. alors لاحظتوا لي نوت سا شونج اللي هي سي 5 سي 6 سي 7 سي 8 9 سي 10 11 12 13 14 elle est changée. Mais par contre, le coefficient il reste fixé par le dollar. Alors, هذه هي la partie qui s'est l'adressage absolu. Alors, l'adressage absolu c'est quoi? Mais quand on la recopie, il a bridge chez cellule تبقى fixe, كان ajouter dollar. Et là ma bridge كان نخلي ديك الشيء ب 100 دولار هذاك يتسمى l'adressage relatif. OK? L'adressage absolu, c'est quand je veux fixer une cellule, ما تتحركش في la recopie, j'utilise le dollar. Avant la cellule, plutôt avant la lettre et avant le numéro. D'accord? باش كنفيكسي انا la cellule باش ملي كندير la recopie ça change pas. D'accord? نشوفوا une partie de la leçon. L'adressage relatif, c'est une référence relative est une référence qui va varier quand vous allez faire la recopie. Alors ملي غندير انا la recopie, les adresses changent. Par contre, l'adressage absolu c'est quoi? Une référence absolue est une référence qui ne va pas être modifiée lors d'une phase de recopie. La recopie, la cellule doit être fixée. Elle ne va pas être changée quand je vais faire la recopie. La référence absolue est une cellule se fait en précédant le numéro de la ligne et le numéro de la colonne par le signe $. Alors, il a bien fixé une cellule, j'utilise le signe $. Dollar avant la lettre de la colonne, C ou la A ou la B, ou dollar avant le numéro. Exemple, la référence absolue de la cellule A1 c'est $1 et $1. يعني دايما ملي كنفيكسي une cellule j'utilise le dollar avant la lettre وكنستعمل dollar avant le nombre. هذا هو l'adressage absolu. كنتمنى يكونوا فهمتوا هاد لابارتي ديال الدرس. après نعطيكم des exercices باش ديروهم.